气爽的季节里，我们相聚在民风朴实、美丽富饶的清河县，隆重举行中国新疆清河县哈萨克民族歌舞卡尔乔尔干万人展演活动，喜迎新中国成立60周年，感恩伟大的祖国，大力弘扬哈萨克传统的优秀民间艺术，加大非物质文化遗产的保护力度，申报世界吉尼斯之最记录，是哈萨克族最古老最典型的民族歌舞卡尔乔尔干走出清河走向世界。Oh, oh, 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 oh
тастаған, аспағанда саспаған, тойын сәлі бастаған қара жорға. Қазақтың көне мұра атамырас қара жорғаны жалпы халық қаншама адам мына ортаға қойып билеп жатыр. 8 жастағы бала, 80 жастағы шалға дейін қатынаста. Оған айрықша қуаныштамыз. Бұдан кейінгі ынтымақты болып, аман есен болып, осындай қиында өткізіп жігіттерді көрулері ұмтылаймыз.我非常高兴能参加万人黑走马活动，我从四岁就开始学习跳舞，四岁的时候就会跳黑走马，黑走马舞蹈非常优美，既可以弘扬民族文化，又可以锻炼身体，还体现出了各民族团结。Біздің ауданымыз әр ұлттан құран тапқан бір аудан. Біздің ауданымыз 10,000 адамды қара жорға биін өткізу қимылынан барып отыр. Менің қара жорға биі әр ұлт, қазақ ұлтының ғана бір түрлі ойын көңіл ашу қимылы болып қалмасын. Әр ұлт өте сүйсініп, жақсы көретін бір түрлі қимыл. Бұл адамдардың денсаулығы әкелесін шынықтыруға өте пайдалы. Арал ауылдығының жатақ мектебіне келіп қалған бүгінгі қатты қуаныштамын. Бұл ұлтымның қарымыз біз. Біз 70-ке келдік. Бүгін және 60-ында қалпымызға келдіріп, сылқылдатып ортамызға келгенде осыған қайтып рахметімізді айтарымыз білемін өтіміз қарғадарым. Thank you.
监督公正，经现场监督，此次活动符合预定方案，展演活动过程符合法律程序，展演的结果真实有效，我处将出具公证书予以证明。阿泰市公证处公证员傅红梅、阿依孤立，2009年8月30日。请上海大世界吉尼斯总部理事、新疆代理叶金川先生宣读《大世界吉尼斯之最》记录的证书的内容。大世界吉尼斯之最，规模最大的哈萨克族民族歌舞展演活动《卡拉吉尔卡》，人数13288人。2009年8月30日。在由新疆齐河县政府主办，齐河县文化体育局承办，迎接中华人民共和国成立60周年的庆祝活动中，13288位哈萨克族为主的各族人民群众，在青龙湖广场、县文化广场、县政府楼前广场、安乐乐乡草地广场同时进行了民族歌舞《卡拉吉尔哈》的展演活动。证书号02252，上海大世界吉尼斯总部，谢谢。